Къалай дженгил барады заман. Къараб къарагъынчы, джаш сабийле ёсюб, уллула боладыла. Къартла да орунларын тутадыла. Ма Терезе элде джашагъан Эркенлени Азрет-Алини джашы Джанболат Къарачай ызына къайтыб келгенден сора къарт атасы, Урунну къазауатны ветераны, ол кюнлюде школну директору болуб ишлеген Эркенлени Дугуну джашы Ибрагимни юйюнде туугъанды. Сабий болуб эсимдеди, биз олтургъан терек бачханы къыйырында нарат тереклени юсюнден хапар айтханы, дейди ол. Алагъа бюгюнлюкде 200 джылдан атлагъанды. Къарт атасыны атасы Чегетден алыб келиб орнатханды деучен эди. Былайда ол заманлада ат агъач, ат орун да болгъанды. Джанболат атны гитчеликден сюйген адамды. Къарт атасы ат аллына миндириб айландыргъанды. Сора школгъа баргъан заманында уа, иги окъусанг, тай берликме деб къууандыргъанды. Школну айырмагъа бошагъандан сора аны джашау джолу кёб джерлеге элтгенди. Окъуб, баш билим алгъанды. Талай тюрлю усталыкъгъа да юйреннгенди. Алай болса да, аны джюрегин ат кесине тартханлай тургъанды. Ма бюгюн а биз аны ат джерле, джюгенле этген мастерскоюна келгенбиз. Къарачай ат бизни атыбыз деб махтаныб тургъанлыгъыбызгъа атха джер салгъан, аны хазырлай билген бурун алан къартларыбыздан бизге келген затлары да барды. Аны юсюнден айтылмайды. Бир къауумла къарачай ат джер болмагъанды, деб айтадыла. Да сора атыбыз бар эсе, ат джерибиз болмай, джайдакъ миниб айланнганбыз биз былагъа? Огъесе кимден болса да хакъ алыб, джер салыб джюрюбмю тургъанбыз? Былайы келишмейди. Бизни керти да болгъанды ат джерибиз. Таугъа, тикге да келишген. Аны этиб тургъанды Эркенлени Джанболат. Энди келигиз, мындан ары сёзню кесине берейик. Ол биз билмеген бек кёб зат юсюнден хапар айтырыкъды. Мен андан юйрене, мындан юйрене, анга сора, мынга сора, бир 4 джылдан сора затым сатыб башладым. 2007 джылда мен ууакъ-ууакъ затчыкъларым сата, къайдам, анда тенгизде сата эм, орая Сочини къатында ишлей эм. Сора мында да ууакъ-ууакъ анга хатерге эте, бирине сата, бирине не эте. Алай-алай кесим да ангыламагъанлай бу ишге кириб кетдим. Джанболат, ма атны юсюне минсенг, адам, иги билмеген адам джыгъылыб кетеди. Аны къалай джюрюрге керекди, атны юсюнде кесинги къалай тутаргъа керексе? Энди ол заманда бизни аталарыбыздан, бабаларыбыздан келген ат джерде, ма бу сагъатда биз драгун деб айтхан джерде, атны сыртына олтургъаны да, биз аны юсюнде олтургъаныбыз да бирчаракъды. Неме, адамны саны, энди орусча, къарачайча айтайым, позвоночник деген, ол тюз турургъа керекди. Ол не артына таяныб, не аллына таяныб, не муккур болуб турса, адамгъа заран салады. И атны юсюне да алай тюз тюшмейди да, атха да заран салыу ёчдю. Ат джерни юсюнде олтургъан заманда ол джаялары деб барды, ма бу узунда ол атны сыртындан басханлары. Адамны ауурлугъу бирча тюшерге керекди атны сыртында. Не артына болургъа керек тюлдю, не аллына болургъа керек тюлдю. Ол заманда, бусагъатда миллет, джаш миллет, иги да билмегенлей бла, мотоциклде баргъанча артына таяныб баралла, ёпкелеринден басалла, атха заран салалла. Джарамайды ол. Тау тюз джерде болургъа да болур, джолда айланыб турлукъ болса адам, асфальт. Таугъа, тюзге, къабыргъагъа чыгъа башласа, ол атны сыртындан басхан, джаяладан басхан адамны ауурлугъу бирча келирге керекди. Онг джанына да, сол джанына да, аллына, артына да бирча келирге керекди. Арасында болургъа керекди адамны. Адам олтургъан заманда да, неме, омураулары тюз сюелирге керекди. Омураугъа не аллына, не артына, не къабыргъасына ауурлукъ джетмезге керекди. Ол заманда адамгъа да хайыр барды. Адамны ичинде да санлары, джюреги, ёпкеси-бёпкеси тюз ишлейди. Хайыры барды. Бир-бир адамла ат джерни юсюнде джанбаш олтурургъа сюелле. Ол иги тюлдю. Ол ма бюрекге да джетеди ауурлукъ. Джюрек да болады. Атны юсюнде да къабыргъасына, бир къабыргъасына ауурлукъ джетдиреди да, анга да заран салады. Сора ол заманда, энди джангы башлагъан заманда, мен да анга-мынга сора къартладан биле эдим. Мен да гитчелигимден энди атланы бек сюе эдим, айлана эдим. Но аллай бир хапар айтырча, аллай бир усталыгъым джокъ эди. Мен да сора, мен да терсине олтура биле болур эдим. Меннге да орамда ол заманда ётюп баргъан заманда атха минип барсам, къартла: «Тохта, джашым, былай тюз олтур», — деп, неме эте эдиле, замечание эте эдиле. Но бусагъатда атларыбызны да тюрлендиргенле. Бизни атлагъа рысакны къошханла да, ол къызыу барады, но ол тюз джерни атады. Сора чочун-чочун этип барса, тюз олтуруп баралмагъан амалтын, бир кесек джанбашы артына таяннган этелле. Артына таянсала, ол ауурлукъну, джаялагъа ауурлукъну бирча бермей, ючден экисин аллында къоялла да, арт джанына ауурлукъну артына берип, ёпкеледен басалла. Сора бир кесекден атны алай басып айланнган заманда бюрекден бошаса, сийдиги тыйылады. Атда заран болады. Сора аны ангыламайла, мен терс олтурдум да атны юсюнде, мен заран салдым деп ангыламагъан амалтын, тебирейле дарман этип, ол этип, былай этип, меннге аны, атны терс сатып ийдиле, алдауукъ сатып ийдиле, ол кесинденди, олтура билмегенден. Бусагъатда, къайдам, устаз деп, джыйып бир джерге, юретип, ма бу былайды, тюздю, терс деп айтхан да кёрмейме мен. Мен бир заманда джигитовка деп, ол заманда башлагъан эм ол заманда. Ну, бусагъатда да башлагъанла конзаводда. Но бу направление, бусагъатда джигитовка казачийди. Ол казачий не деген? Казачий бизни бабаларыбыздан ишден кёргенни этгенле. Тюз юреннгенмиле, юренмегенмиле, ол кеслерине джараулу этелле. Атны бери сюйгенича барыргъа къоймайла. Джюгенни бауларын бери къаты къысалла да ат джерге, ат джыйылып барады. Сюйгенича баралмайды. Полностью санларын джюрютелмейди. Сора бизни кесибиз бабаларыбыздан келген джигитовка бла бусагъатда миллет этген джигитовка башхады. Джанболат, ма сёз ючюн айтыргъа, бизни миллет таулу джерледе джашагъанды да. Аты да таугъа джараулу, былай, дженгил аякълы, аллай. Узакъ джерлеге да барып, эгишге да тюшюп, ёрге да чыгъып, айланнган ол бек къыйынды атны юсюнде. Ма аны айтханым, былай, сау кюнню барлыкъ болса, узакъ джерлеге, сёз ючюн айтама, бир джерден бир джерге барып туралла да, къайдам, кими къонакъгъа баргъан, кими мал сюрген, кими алай, былай. Ма ол сагъатда адамны белине кюч джетген болур. Олтургъан сагъатында ат джерге, былай, къайдам, джумушакъ болурча бир затчыкъла да этген болурла деп. Ол заманда машина болмагъан амалтын, араба болмагъан амалтын, атлада, арбалада бир джерден бир джерге сатыу этерге, къайдам, мал сюрюрге, сёз тауушургъа, келин алыргъа атлада болгъан. Джашаулары атны юсюнде болгъан. Сора атны юсюнде не терс олтурса, не тюбю къаты болуп джарсыу болса, ол алагъа иги, къайдам, саулугъуна да, эшикде да иги болгъан болмаз. Аны амалтын ол заманда башха миллетлеге кёре бизни немеде кёпчек болгъан. Кёпчек деген ол джастыкъча, ичи кийиклени сыртда болгъан тюклерин джюлюп, аны ичи бла толтургъанла. Нек, ол сууукъну да тыйгъан тюбюнден, андан сора чёгюп да, эзилип къалмагъан, джумушакълай туруп тургъан. Сора аланы, кёпчекни алайча этгенле ат джер юсюнде, бери да тешерча. Керек болса, ма келип бир джерде тохтаусуз бармагъанла, 3 кюн, 4 кюн баргъанла. Сора бара баргъан бир джерде тохтап, кишенлеп атын, солур керек болса, кёпчегин бери тешип, башына салып, таяннган да этгенле, джамчыны сыртына салып, кёпчекни да башына салгъанла. Аллай аягъыны, ол кийик тюкню, ма турну, кийик эчкини тюгюн джюлюп, андан ичин аны бла толтургъанла. Сора бизни немеле да барла, къалай айтайым сизге, атланы, тюз джерге, арбагъа джегилген бир тюрлю атыбыз, былай деменгирек, пишген атла, былай кенгирек ишленнген. Джолоучу болгъанда да бир тюрлю атларыбыз, ала былай джукъаракъ, инчгерек, аякъларын иги бегитген, ташда, къайда, аллайларыбыз болуп тургъанла. Сора андан сора ёгюзле да баргъанла. Ёгюзлени хапчук джюклегенле, ёгюзлеге арбагъа джюклегенле, къартыракъ адамланы, атны юсюнде баралмазлыкъ адамланы или джаш сабийлени анга олтуртханла. А къатында баргъан адамла, джаш тёлю, къайдам, атны юсюнде кесин бегитип баргъан джерде, ала шкок, тобу къатында болуп, ол заманда да джол алай неме болмагъан. Джолда игиси да, аманы да тюрелиги тюбелген, бир-бирлерин тонагъанла, ургъанла. Сора атлы аллында да, артында да ол арбаны барып тургъан, хапчукну элтген джерде алай болгъан, мен эшитгеннге кёре. Аны соргъаным, Джанболат, ол узакъ джерлеге, 2-3 кюннге затха, ауушла бла аугъан сагъатда да, джел, сууукъ зат болгъан сагъатда да, беллерине белликле къысхан болурламыды? Адамла алай айталла, ма бу джюнден, териден этилген белликле къысып, джаш адамчыкълагъа да, немелеге да, беллери аурумазча, къартлагъа уа, кесинг билесе, ол атны юсюнде бир да къыйынды да джюрюген. Сиз тюз айтасыз, ма бусагъатда да джаш миллетни ичинде 10 атлы болуп, 15 атлы болуп, ма мындан, Учкекенден туруп, Джылы-Суугъа барып, Джылы-Суудан андан Бичесинге барып, Бичесинден Учкуланнга ётюп, Учкуландан андан сора да Дуутха ётюп, Дуутдан да Тебердиге ётген кюнлери болады. 3 кюн, 4 кюн, 5 кюн баралла. Энди аланы ичинде мен да бир кесек барыучан эм алгъын, джашыракъ болуп. Энди ма бусагъатда сорама, къайдам, меннге келип ат джеретдирип кетип айланнганла болады. Былай, былай деп, къайдам, сорама да. Немелери олду. Джолда баргъан заманда джюк керек болмай, ол къызып келген адам келип бир джерде таяннган заманда белине кийизден белбау этелле. Ол къызып келген заманда ангыламайды, ол къызып келип таяннгандан сора сууукъ кирсе, бели тутуп, чанчып алай этмезча, белине кийизден белбау этип, чырмап таянабыз деп алай айталла джашла. Сора къартыракъ адамла ол заманда, къайдам энди, бели аурутхан да, ауур кётюрюп аурутхан болгъанды, къайдам, сууукъ этип аурутхан болгъанды. Аланы беллерине 10 сантим чакълы бир кенглиги болгъан кийизден белбау этип, тышы бла да сахтиян тигилип тургъан аллай белбаула кесим кёргенме. Къарт-Джуртда, Учкуланда, иште ол заманда эски белбау. Ала беллерине тартып, кийимини ичи бла ол къыздырып тургъан. Ит тюкден да этгенле, андан сора, къайдам, ма къой терини немесинден да этгенле, алай этип джюрюгенле. Ол джюрюген заманда, атны юсюнде болгъан заманда белбау керек болмайды, терлетеди да, заран салады. Ол келип, айланып келип тохтагъандан сора белине тартыргъа керек болады. Сууукъ кирмезча, ол сан сууп баргъан заманда сууукъ кирмезча. Джанболат, ма бизни аллыбызда бир да бир ариу ат джер барды. Бу керти да къалын къайышдан этилген, ариуду кеси да. Бу къайдан алгъанса муну, буланы юсюнде болгъан затларын бир айт. Не затха джарайды бу? Къаллай атлагъа салынады? Бу Америкадан келген ат джерди. Бу, ну, бизни джерге джараулу этерча талай затын да ауушдургъан этгенбиз. Ол анда джараулу, анда кеслеринде этгенча этгенликге, бизде джарамагъан кёп заты барды. Атны сыртын, къапханын бир тюрлюрек этгенбиз, чачып, джыйып, тюбюне кийиз салып, ёргерек кётюргенбиз. Бизни атланы мулдасы мийигирек болгъан амалтын, былайда къашына тийип къалады. Джаяларын кётюргенбиз бир кесек. Андан сора ёзенгилерин бир тюрлюрек этгенбиз. Аланы ёзенгилери агъач болады да, ат да чегетде джюрюген заманда бизде агъач чыдамай, сындырып къоялла. Чегетни ичи бла юшетсе, муну темир этип, тышындан къайыш тикгенбиз. Андан сора бизге джараулу артмакъ салгъанбыз. Бизде къабыргъасындан суу кирмезча къулакъчыкъла баш салып, артмакъларын да бир тюрлю этгенбиз. Бу артына баргъан заманда бу да джангы этере турады, ма бу да артында, бу да артмакълыгъыды. Муну ичине алгъын джамчы бла джюрюй элле. Бусагъатда плащ джюрютелле, ууакъ. Плащын салады, азыгъын салады, ётмегин салады, ичине суу кирмезча, муну да алай этиледи. Айтам, андан сора айылларын да бир тюрлю этелле, айыллары американецни къуру къайышдан этелле. Ал джаны кючлю тартылады американецде, арт джаны бош турады айылны. Бизде ол джарамайды, бизде тау тюзге келесе да, ат джер учуп башламазча, артын, аллын да тайдырырча, таймай турурча, кючлю бегитирге керекбиз. Тюбю бизде ма быллай неме болурча, териденди, сиз ангыларча. Бу атха да заран салмазча, ол терини да кесине джутуп барырча, артдан джууарча. Алай этерге керек болады. Ну, биз бурун этгенле... Тигилипми турады, огъесе бу алсанг? Тигилип турады бу, мынга тикген этген, къой терини кёре тигип, мынга тюбюнден да неме этесе, мынга къумач аллай этесе, ол джууа турурча. Бурун къуру къайыш болуп туруп къалса, джууалмайса, и бир кесекде айланнгандан сора тери сингип къалгъандан сора къатады. Андан сора кесинг сюйгенча айланалмайса. Бизге эки айыл керек болады таугъа. Ат джер учмай, не аллына, не артына учмай турурча керек. Бизден бир-бирле айталла, къууушхан ёшюнлюк салабыз. Энди бурундан келген къууушхан бла ёшюнлюк бизге Чингизхан замандан тюшген, биз кёрген миллетде. Бизни кесибизни алан тилден, алан миллетден келген къууушханыбыз бла ёшюнлюгюбюз бир тюрлюдю. Шлеягъа ошайды. Ол хамутну тутхан шлея кибик, алай тутады ат джер. Айылларын тутады, ат джер аллына учмазча. А къуйрукъ тюбюне келип келген къууушхан бла ёшюнлюк, ол бизге татар-монголладан келгенди. Ол бери келип тюшгенден сора аладан, немеден, биз нек десек, ат джерин тутарча къууушханны тартдырсакъ, атны къуйругъун ашагъан этеди, тингешге тюшюп баргъан заманда. Анам алтын бизде шлеяча болгъанды, бутларындан тутханды ат джерни кечирмезча, бизники бир тюрлюдю. Миллет, джаш миллет билмеген ам алтын, бу бизники деп, къайдам, 20 джыл тюре эсе да, ол бизники деп тутуп айланып тургъанла барла. Но ол бизники тюлдю. Джер тюбюнден къазылып чыкъгъан артефактлада бизни къууушханыбыз да, ёшюнлюгюбюз да бир тюрлюдю. Аланла бла этсек. Андан сора 14-чю ёмюрден башлап, 17-чи ёмюрде де башха тюрлю этелле. Ёшюнлюгюбюз, къууушханыбыз бир тюрлю болгъан. Бизники аланла бла, бизге кесибизни аланладан келген, кесибизни тау миллетге деп этилген немеле, ёшюнлюгюбюз, къууушханыбыз. Татар-монголдан джетген бизге, ол тау джерге джарамайды. Тюз джерде джарайды, ат джер бир джанына джанбашына кетмезча. А тинг энишге бла тинг ёрге джарамайды. Къууушханын ашайды, къуйругъун ашайды атны, и ёшюнлюгюн ашайды, инчге болады да. Бизники башха тюрлюдю. Джанболат, ма, кёребиз да, атланы юслеринде джауурлары болады, джаралары. Энди ала кёп джюрюгенинден бола болурла, джерни тапсызлыгъы юсюне салыннган, джани алай да бола болур. Алай болмаз ючюн, былай къарайбыз да, бу немеде, ат джерде хар заты да башха тюрлю, ол тышындан келген себепли. А бизникиле къалай этелле, не зат этелле? Бизде биринчи атны юсюне джукъа кийизден неме салынады. Орусча айтсакъ, потник дейбиз. Ол потник деген сёз, немени, пот деген, къайдам, терлегени сингип, джууп, тазалап турурча деп. Биринчи, эм биринчи юсюне салады. Аны юсюнден джауурлукъ барады. Джауурлукъ ол джумушагъыракъ болургъа керекди, атны сыртына адамны ауурлугъу заран салмазча. Алгъын джабагъа, къойну джабагъасы къалса кеч, аны башындан, сыртындан бери ариу алып, аны исси суугъа атып, андан этип тургъанла. Аны юсюне къайышдан тигилип, джауурлукъ энди алай этип келе, бурундан келгенча айтсакъ. Энди бусагъатда алай этип, малланы, къойну сюрюп айланнган киши джокъду. Хазыр кийизден алабыз да, юсюне къайыш тигиледи. Алай этип салып, алай джабашлыгъы. Биринчи, сора атны сыртына заран салгъан неди? Атны сырты къургъакъ болса, атха алай заран салып къойгъан бир да къыйынды. Атны сырты терлейди. Атны сырты терлеп суу болгъандан сора, териси къарыусузуракъ болады, сууну тюбюнде. Сора ат джер къымылдап турса сыртында, тюз къымылдамай, неме этмей, джолда баргъан заманда энишге кете, къабыргъасына эте, или адам юсюнде тюз олтурмай, бир джанына, джанбашына олтура, алай эте барса, атны сыртында тюгюн, биринчи тюгюн ашайды. Тюгю кетгенден сора этин ачады да, джара этеди. Анга джауур дейбиз. Ол эки немеде болады, эки немеде болады. Ну, эки тюрлю зат болады. Бири этсе, ат джер тюз къапмай сыртын. Андан сора не кир тюшерге боллукъду. Джауурлугъу кир болса да болады, джуулмай, къайдам, ол тер къатып тургъанны салса да болады. Андан сора неме да салалла, бусагъатда натурал болмай, джюн болмай, баш болмай, ма бу бусагъатда чыкъгъан деп, тюрлю-тюрлюле чыкъгъанла, химиялыкъ болгъан. Ала да заран, ала 1 сагъат, 2 сагъатны ичинде заран салмайла, кёбюрек бара барсала, ол парить этеди да атны сыртын, ол да заран салгъуч болады. Бурундан келгенча, къайдам, ма кийиз, и кюн сайын тазалап салып тургъа керек болгъанды. Ол замандан сора заран салгъандан ады ат джерни къынгыр болуп, къайдам, ат джерни ат аунап, не бир зат салып, ат джерге заран салып, адам да эслемей къоюп салып кетсе, алай да сала болады, атны сыртына джауур салып. Бу да териди, бу да къой териден этип, алай салып туралла. Аланы джерлери бла бизни джерибизни немеси, башхалыгъы неди? Бизни атланы булдасы мийикди. Бизникилени ат джерини ал джанында къашы мийигирек болады. Мулда мийик болгъан алды. Андан къалгъаны, атны сыртын къапханы, анда да, мында да бирчады. Биз да натурал деп излейбиз, джюн деп. Ала да джюн деп излейле, башха миллетча болмай. Была да кёп айланалла, бизде да кёп айланалла. Андан къалгъаны иги ат джерге санайма, бир кесек бизни джерге аууракъгъа санайма, андан къалгъаны, атны сыртын къапханы бирчады, игиди. Ма бу къарачай ат джерге деп этилип тургъан кепди, кёресиз, олтуруп тургъан бирча. Энди ма бу къууушханды. Ма бу тюйюмчекле, ма бу этилгени бурун бизни бабаларыбыздан келгенча ол алайды. Ма муну ёлчеси да бурун бизден келгенча алайды. Но эски ол къазылып табылгъанла, аланскийле бла была бир-бирлерине келишмейди. Ала бир тюрлюреклелле. Бу ма былайы къуйрукъ тюбюне барады да, кесигиз ангыларча. Бу тартылып турса, ат джер къымылдамазча, атны къуйругъун ашап къояды. Сора муну бир кесек бошларгъа керек болады. Бошласанг, бундан хайыр болмайды. Ат джер кеси сюйгенча джюрюйдю, бу да ма алай турады. Бу джарагъаны ат джер къабыргъасына бери джагъылып кетмезча, къуйругъу бла тыяргъа джарайды. Мен алай ангылайма, бу тюз джерге джарайды, таугъа джарамайды. Бизни бурундан, бурун десем, къайдам, аланланы заманындан келгеннге мен санамайма. Мен ол музейледе, джер-джерде алан деп къууушханла кёреме, ала эскиденча, ма бу хомутха салгъанча шлеяча алай ишленип туралла. И андан сора ёшюнлюк да бар, ма кёресиз. Бу ёшюнлюкдю. Бу да бизни, къайдам, ол кёчгюнлюкден сора этилген немеге санайма. Бу, къарайма да архив бла. Бу ол татарла, монгол келген замандан аланыкъылагъа ушайды. Ол замандан бизде къалып кетгенле болур, видимо. Бизникилени ёшюнлюклери да базыкъ болады, ёшюню бла былай барады, аллы бла. Ат джерни аллына иймезча, кенг. Ауур джюк салсанг да, баш салсанг да, ат джерни юсюне салсанг да тыярча. Неме, ол ёшюнлюкле, ол къууушхан аланланыкъыгъа ушагъан. Мен вьючный ат джер деп барды бусагъатда. Аланыкъыны да юсюнде ушатама бизникилеге. Ансы бусагъатда кёбюсю быллай салып айланалла. Тюймелерин кёресиз, башын сорасыз. Ма бу инчге къайышчыкъ атны юсюнде кёп барса, ашап, тюгюн ашагъан этеди. Мен къысха заманнга, къайдам, бир 30 минутха ашхы джарарыкъ болур. Ну, кёп, 5 кюн, 6 кюн баргъанса, атха тюгюне заран салады. Андан сора Энди джюгенни юсюнден энди билмейме. Джюгенни былай да болгъан болур бизде да. Кесигиз кёресиз, ма тюймечиклери, башчыкълары, ол тюймечикле бизни тюймелелле. Кеси, ма мен кийимни юсюнде да кёреме быллай кийимни тюймечикле. Къайдам, ол къулакълыгъы, боюнлугъу, былай этилгенине кёре, тюйнемелерине кёре, бу бизден келеди. Энди аланский деб барды, муну бир тюрлю, ма мындан былай, бир джанына былай келиб, мындан былай келиб, бар кёреме, ол да бизники да болур, билмейме. Энди аллай бир, айтырча, аллай бир усталыгъым да джокъду, мен да андан-мындан эшитгеним хапарын айтама сизге. Болур. Ну, мен кесим сагъыш этиб, бу ёшюнлюк бла къууушхан бизникиге санамайма, бизники бир тюрлюге санайма. Мен кесим атха кенг болгъанды бизде. Ма бизники деб айтырча, аланский, вьючный ат джер деб бар, джюк ташыучу. Ма аны юсюнде тургъан ёшюнлюк бла къууушхан, ма кесибизни аланскийге санайма мен. И музейде кёргеним да алайды. Бусагъатда аланы киши этмейди, ала бла киши хайырланмайды. Ма бу инчгечикле, джукъачыкъла, эм кёбюсю муну омакъгъа джюрютелле. Ансы бусагъатда была керекли болурча аллай бир таугъа да ёрлегенни киши кёрмейме. Бизни атларыбыз да ат джерни сыртында башха атлагъа кёре иги туталла. Аллына кетмезча ат джер мулда залим тияды. Артына кетмезча четен да залим тияды. Четенлилелле бизни атла былай, ёшюнюнден башлаб артына кетген заманда иегилери кенгериб болуб, айылны иймейди. Былай башха миллетни атларыча джукъачыкъла тюлле немелери, четенлери. Бизде бир тюрлюдю. Сора кёбюсю, къайдам, 10-дан 9-у не ёшюнлюк салмайла, не къууушхан салмайла, ма ол атны сыртында ат джер къымылдамай тургъан амалтын керекли болмайды. А омакълыкъгъа, къайдам, къууанчха, башха салыб барыргъа салалла быланы. Заман кёче бара, миллет да омагъын излей, тюрлене башлады. Биринчи этген ат джерлерим была. Андан сора бир кесек эте башлагъанда мынга кёчдюм. Андан сора былагъа кёчдюм. Сора хар джол сайын тюрлю, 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 хаман бир зат къоша, омакъдан омакъ эте, ма андан сора ма былагъа кёчюб, быланы былай этдик. Аны барысында, не омакъ болса да, ичи бирди. Атны сырты тюрленмейди, атны сыртына кёре ма быллай ангырчакъдан этиб кёчебиз. Биринчи былай салайым, андан сора минелмейин башладыла, къаш излеб башладыла. Ма бу энди, ма бусагъатда ма бу къашы бла аллай этеме. Подержи так, подержи. Ма бу, была джаялары, была къашлары, бу ара къайышы бурунча къалай этилген эсе, бусагъатда да алай этиледи. Киши джангы джукъ къошдум деб айтырча тюлдю. Бизни аталарыбыз, бабаларыбыз этгенни биз ондан бирин да эталмагъанлыкъгъа, кёбюсю сёлешиб, алай этдик, былай этдик дейбиз. Ансы биз алады, алай этгенни, аладан келгенни этебиз биз да. А была агъачдан болгъанла да? Хо, была агъач. Хо, была да агъач болгъанла, бусагъатда биз темир этебиз. А бу тешиги бар да? Бу тёшек ёзю, ёзенги болуб былайда салынады. Ёзеннге аякъларынг салгъан ёзенги болуб былайгъа тагъылады. Муну аты къалайды дединг? Бу ангырчакъ. Бизнича. О бири бар? Ол да ангырчакъ да, экиси да. Бири, алгъын былай этейим. Энди стат кютерге, баш этерге былай. Бусагъатда ол айланыб, омакъ кататься этгенлей, тутуб неме этерча, мындача къаш, быллай къаш салама, тышындан къайыш тигиб, бу керек болады. Бусагъатда ма сиз кёресиз, ма бу къаш тышындан къайыш тигиледи, омагъыракъ этиледи. Бусагъатда омакъдан омакъ излеб баралла. Ма бу тюбюнде неме эди, бычакъ да барды алайда. Хо, бусагъатда биргесине джолгъа чыгъыучула бычакъ да салдыралла, бычакъны да къынны къатында, хаман хуржунда, башында джюрютмезча салалла. Ма мында башында кёресиз, шкок орун. Шкокну къабугъу да салалла былай. Андан артындан ма былайгъа кёресиз, джамчы салыучу артмакъчыкъла салалла, бери артмакъла салалла. Бусагъатда юсюне тизе берелле. Джолгъа чыкъгъан заманда бир кюн болмаса бир зат керек бола, хаман бир зат айта, бир зат къоша, алай башла барыб турады. Ма ол ат джерни аллында ол дорданы не зат бу? Бу колонкалалла. Ма колонкала, муну ичинде ма антеннасы былайда. Кёресиз да, былайда антеннасы. Бу ма былайда колонкалары, магнитофон салып, магнитофончугъу да ма былайдады. Муну ичинде аккумуляторчукъ. 9 сагъатны юсюнде барса. Ол кёп зат, алгъын кёп зат эте эдик да, быланы барысын да. Бусагъатда тынчыракъ болгъанла, уялалла да, бусагъатдан сора колонка, музыка, любой зат салып барады. Ол заман. Солдан десем да, ол заманда десем да, бир 5-6 джылны алгъа. Кесибизде ма бусагъатда заманнга кёре этилгенле бла, бу заман тюрленнгени бла ат зери да ариу, ариудан ариу болуп барады да. Сора ма эм иги, эм ариу ат зерлерим деп ма муну айтама. Ма бу биринчи этгенем муну, былай башы да, ну, учузуракъ болурча, миллетни хурджунуна алай ауур тиймезча. Андан сора уакъ-уакъ эте келип, мынга кёчдюк. Кёресиз, былайда оюу-моюу салынмай турады. Андан сора бир кесекден оюу салып башладыкъ. Ма бери кёресиз, былайда оюу салып башладыкъ. Ат зерни къайышны юсюне тюрлендирип. Дунияны башында атха минмеген халкъ болмаз. Атчылары да кёпдюле. Аланы хар бири да ат зерни бирер тюрлю этгендиле. Джамболат айтханлай, бирлери тюз джерде да джашагъанлары себепли анга зер джюген да салгъандыла. Уллу ауур атла, Владимирский тяжеловозла, сёз ючюн, 9 тонна ауурлугъу болгъан джюкню тартадыла. Бизни таулу атла уа дженгил аякълы, таугъа, ташха аягъы илиннген малладыла. Аны себепли ат зерлери да башхады, дейди Джамболат. Бу ат зер ма бу къанатыды. Адам аягъы, тери джабышып, атны ийис этип айланмазча деп да джарайды. Аягъынга, узагъыракъ барсанг, аягъынга ашап, неме этмезча, джара этмезча деп да джарайды. Андан сора ма бу кёресиз, ёзенги бау бу. Ёзенги бауну тышы бла да иелле, тюбю бла да иелле. Тюбю бла ийселе, джолоучу болсанг этелле. Мал сюрлюк болсанг, ёзенги бауну башы бла иелле. Андан сора ма бу джаяланы юсюнде къапталчыкълары, неме къапталчыкълары. Бу джауурлукъ, ма бу кёресиз. Бу орусча айтсакъ, потник. Бу да къапталы, башчыгъы, крышкасы, бизнича, эскича кёпчек. Айда, ма бу былайда къабыргъаларында айыл, эки джанында. Муну не, ёлчеси, узунлугъу, башы, бёреклени да басмазча, мулдадан да башлап, бёреклеге, орусча айтсакъ, почкалагъа дери джетерча, аллай деп ёлчеси алай ишленипди. Бери да энишге кёп салынмайды. Атны къабыргъасыны джартысына дери келеди, андан кёп болса, атны терлетип, чунчутмасын деп, аны да былай орта, ёлчеси орта болады. Бурун ат джерлеге кёре. Бу бурун ат джер тюлдю, бу бизге драгунладан Екатерина Вторая келтирген ат джер, тышындан, немца ат джер болуп келген бизге. Но ёлчелерибиз бизни къарачай ат джерде, бу ат джерде бирчаракъды. Энди Джамболатны ат юсюнде ойнагъанындан айтыргъа излейбиз. Ол бурундан келген бизни миллетибизни ат оюнларында да юреннгенди, кеси болуп къалмай, джашланы да юретгенди. Бу затла бла сен джаш сагъатынгда кюреше болур эдинг. Къачан, кимле бла болгъанса, къалайлагъа баргъансыз, ма муну юсюнден бир хапар айт. Бу суратлада. 2013-чю джыл, къайдам, ма былайда орамда кесибизде айланнган джаш сабийле бла джыйылып, къайдам, юйде атла тута эм, мырзатла эте эм, пробег деп неме эте эм. Бурундан келген джигитовка деп ат оюнну этип кёрюмек деп башлайбыз да, къайдам, ары дери атланы юсюнде устала да тюл элле. Джашчыкъла ма, джаш сабийле келип, къайдам, ма Лепшокъланы Заур, Эркенланы Расул, андан сора Кемран Чотчаланы, андан сора Хубийладан да, Первомайскийден да. Короче, талай джаш бар элле. 15 сабий. Былайда энди барысын да атларын да унутханма. Сора башлайыкъ деп, ма былайда кесимде болгъан атчыкъла бла башладыкъ. Андан сора Щеглов Степан деп, Волгоградда ишлеп тургъан тренер тапдыкъ. Къобанланы Рашид деп, ассоциацияны, федерацияны тамадасы, ол алып келген эди. Сора ма былайда башладыкъ аны бла. Элни ичинде былайда. Элни ичинде, ма юйню ичинде башладыкъ биринчи. Не да ма былайда огородумда, бачхамда башладыкъ. Сора ол джаш сабийлени ма былайда уакъ-уакъ юретиб, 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 бир айны ичинде атны юсюнден джыгъылмазча этдик. Бир айны ичинде атланы да юретдик, атла да чарламазча. Ол юсюнде ары-бери чынгасанг, ат да чарламазча атланы да юретдик. Андан сора ат джерчиклерин да тигиб, кесибизча, къайдам, интернетден къараб, телевизордан къараб, алай этиб, ол Степан деген да юрете, баш эте, талай зат этиб башладыкъ. Сора мен бир зат билдим, джигитовка деген юч неме бла барады, юч направление бла. Бири цирковой, аны осетинле бардыралла. Андан сора казачий барады, андан сора боевой деген, ол бизге келишеди. Боевой не барды башхалыгъы? Цирковой деген ол тёгерекге бараса. Ат къызыу баралмайды, ол тёгерекни ичинде неме алалмайды. Къайдам, къызыу барыб заран салалмайды. Андан сора казачий, ол да къызыу баралмайды, джюгенни бери къаты къысалла да къашха, ол да къысха-къысха, галопну къысха барады. Боевой деген джюгенни къулакъ артында тюесе, джюгенни атыб къояса. И ма ат къалай баралы эсе, не баралы эсе, алай барады. Къызыу, бир да къызыу барады. Аны юсюнде былай баргъан заманда этерге керекди ат оюнну. Ол нек? Ол ат оюн бурун урушдан келгенди. Ол уруш этиб. Сен акъыртынчыкъ барсанг, сени герох бла урурча болгъалла, джетиб къама бла кесерча болгъалла. Сен ат не баралгъанын барса, не шкок бла уралмагъалла, не бычакъ бла, къама бла, не джукъ бла уралмагъан амалтын, ол боевойгъа санайды. Ол бизден чыкъгъанды ол заманда джигитовка деб, кёб соргъанбыз. Бизде Эркгенлени Смайыл деб болгъанды, ол Польшада барыб, биринчи орунланы алыб тургъанды. Андан сора Хурзукдан болгъанды, Юзденледен. Ол да ма бюгюн да айтылыб турады, Тюрк Юзден аба деб. Ол атны ал джанындан кириб, бёшюнюню эки аягъындан кириб, къарын тюбю бла барыб, эки арт аягъы бла чыкъгъан этген. Ол да аны немеде этгенди. Польшада барыб, рекордну аллай салгъанды неме. Аны повторить этеме деб, 12 адам ёлген. Ол заманда аллай устала ёлгенле. Алай аты айтылыб тургъанды ол Юзденле деген. Ол хурзукчу болгъанды, мен ангылагъаннга кёре. Аны бусагъатда да туудукълары барды, джашагъан. Анындан къалгъан кийим-мийим, кёпчек-мёпчеклери, аллай ат джерден немелери да барды, эшитгенме мен. Вот бизде. Ма бу да алгъа ушай, бу, ола, была, ала болла. Была ол менде ишлеген джашчыкълалла. Ишлеген десем да, юреннген. Ат чабыб бара тургъанла эди. Хо, ат чабыб бара турады. Не баралгъан баралла. Была алай баш бла урмайла, не ат не баралгъан барыб турады. Ма сиз ангыларча, ма кёресиз да, тюйюлюб турады, ма былайда джюген. Атны башында тюйюлюб турады. Бери тагъылмайды. Ат къайры барса да, къалай барса, не баралгъанын барады. А къалай тюзетирикди атны бу? Ну, атны алай юретесе, ат не къызыу барады да, атны киши уралмазча. А сен аны, атны бери тагъыб, къысха такъсанг, болмайды. Кёресиз да, былайда тагъылмайды. Бу да атылыб турады джюгени. Буланы барысында джюгенлери атылыб къалады боюнда. Не баралгъанлары бар. Ат не баралгъаны барады, кёресиз да. Сора буланы бурунча атлары башха тюрлю болгъан болур, къарачайча. Къайдам, былай баш деб. Мен бусагъатда айтыргъа сизге, тюбю бла ётгенле, ат бара тургъанлай, тюбю бла ётгенле. Андан сора бойну бла ётгенле, бери. Бара тургъанлай, чабыб тюшюб, чынгаб джерге тюшюб, дагъыда ызына миниб, бойнуна мингенле, ма. Кёресиз да, ма былайда бойнуна миниб бара турады. Джерге тюшюб, ма былай джерге тюшюб, бойнуна минеди былай. Андан сора секириб. Хо, джерге тюшюб, секириб. Андан сора бара тургъанлай, былай аякълары бла ёрге деб, свечка деб барды. Ма былайда кёресиз, ма былайда свечка. Былай этгенле. Была джашла бир да дженгил юрендиле. Сизге ангылатырча, ол Щеглов деген кесинде бир джыл кюрешиб юретген эди кеслеринде сабийни. Ала менде, былайда къарачай сабийле 2 айны ичинде ма ала джыл бла кюрешиб этгенни этиб башлаб къалдыла. Ол некди, ол къанында болуб этеди. Ол адамны къанында болса этерикди, ансы анга сен башха зат этдиририк тюлсе, буланы, къайдам, башха тюрлю, бизге келишмеген затланы, балет-малет деб, буланы балетге юретеме десенг, джылла керекди буланы балетге юретирге. А бу отчёт къанларында болгъан амалтын келиб этиб башлаб къалдыла. 3 айдан немеге бардыкъ. 3 ай кюрешгенден сора, 9 майгъа Карачаевскийге барыб, анда да выступать этдик. Щеглов деген ол уже меннге дери да, къайдам, кёре келген, миллетлени кёре, бек сейирсине эди. Бу заманнга, къысха заманнга былай адам юренирча тюл, бир да деб бек къууаныб тура эди. Щегловну къарт атасы келди бери, муну хапарын эшитиб. Ол да былагъа, Волгоградха баргъан, ма бу неме деген, къарт атасы бу Юзденлени деген, Тюрюк Юзденова деб барды да, Юзденледен Хурзукчуну, аны таныб, андан сабий болуб юрениб, ол сейирсиниб келген этди. Сора ма алай немеге алай айтды джашына, ол туудугъуна, Степан ол аны туудугъу эди. Къарачайлыла башлагъынчынга сиз чемпион да не да алайсыз, деди. Къарачайлыла муну бла кюрешиб этиб башласа, деди, сиз экинчи оруннга кёчериксиз деб алай айтды ма туудугъуна, ма мен тургъанлай. Быланы къанындады, дейди, сизге, а сизге къаныгъызда болмай, сиз юрене турасыз, деди. А быланы къанындады, дейди, анасындан туугъанлай джигитовка этерге деб къанында туруб турады деб. Ма алай айтханын мен ма бу подвалчыкъда эшитгенем. Ол атны юсюнде ойнагъаны, къаяны юсюне чыкъгъаны, кийиклени ызларындан баргъаны, ёрге чабыб чыгъыб, къаялада, ташлада. Сора атны да ма бу джигитовкагъа баргъанны биз 50 атны ичинде сайладыкъ, 15 атны. Атны да бир кесек къатышдыра барсанг, тюрлю-тюрлю башха порода бла, ол къарачайны кесинде керекли немеси кетиб барады. Качествосу кетиб къалады. Сора сайлаб, сайлаб, ма былай деген, кёб сайлаб, алай алдыкъ. 15 атны къурадыкъ. 50 атны ичинде чакълы бир къарагъан болур эдик. Барыб миниб, нек десегиз, ол чынгаб миниб башлагъанлай, ат аягъын къауушдуруб, былай аягъын бегитмесе, джыгъылыб тёнгереб кетеди. Ат кеси. Ат кеси тёнгереб кетеди сени бла. Хангиси да атда олтуруб кетиб къалалмайса, джигитовканы этиб. Атны да сайларгъа керекди джигитовкагъа джарагъан. То есть, бурун къалай болгъан эсе, ол бурундан, ол ма Учкуландан алыб келген атларыбыз, Дуутдан алыб келген атларыбыз келишиб къалдыла. Ама кесибизни райондан излеб алгъан атларыбыз кёбюсю келишмеди. Юсюнде джукъ этиб башлагъанлай, боюн джигине болуб кете элле. Ариучукъ олтуруб барсанг, бара элле, ариу атла, омакъ атла, а сен эки джанына чынгаб, атны ары-бери этиб башлагъанлай, аякъларын ауушдуралмагъан амалтын, тёнгереб, боюн джигине бола элле. Сора аланы къоратыб, излеб, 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 немеден, андан-мындан, Учкуландан, ол энтда къатышмай, тюрленмей тургъан джерледен атланы джыйыб, алай джыйдыкъ биз былайда. Къайсы бир къралны ат джерин алыб къарасанг да, бизникиден такъылы джокъду дейди. Америкада ковбойла дейле, Италияда, Францияда, къайдам, аны кибик шаркъ къраллада да кёбдюле. Ат бла иш, джумуш этгенле. Алай а таулу миллетледеча, бизни атыбызча, джерибизча таблыгъы болгъан джокъду. Таулуну ат джаны бла бирди. Ат таулуну къанатыды деб да бош айтмагъандыла, дейди Джамболат. Тышына чыгъаргъа къоймадыла. Биз 4 айдан чемпионат болду да Москвада. Ары барыргъа деб хазырландыкъ былайда. Небиз да хазыр болду, барыча болдукъ. Сора Черкесскеге къагъыт алыргъа бардыкъ да, джолгъа. Сора Минсельхозда ол заманда ящур чыкъгъанды деб, къагъыт бералмадыла бизге. Ящур болгъанды, карантин болгъанды джолда деб, биз чыгъалмай къалдыкъ ол джыл. Ол 2013-чю джыл. Аны бла былайда, бу тёгерекде, къайдам, ма Карачаево-Черкесияны ичинде айландыкъ, ары да бардыкъ, бери да. Салпагаров Хасан деб бир, джандетли болсун, аны алайда аукцион этген джерине да барыб, алайда да выступать этдик. Карачаевскийде выступать этдик. Медовыйле деб барды, анда выступать этдик. Андан сора немеден, коллегия фотографов немеден келген элле, Москвадан. Ала снимать этебиз деб, Бичасынга чыкъдыкъ. Бичасынга чыкъгъан заманда ары да барыб неме этдик. Ма, мында кёресиз да, мында ол картны оюб къалыб тургъан. Ол Бичасында картха тюшгенбиз анда. Ала келиб анда да снимать этдиле. Интернетде да топ-толуду. Быланы этгенлери видеолары да барды, картлары да барды. Ма бу джаш сабийле. Энди джаш сабийле тюлле, уже бу сагъатда ёсгенле, къайдам, юйленгиленнген да этгенле. Ол андан бери уже 10 джыл кетди. 10, 11 джыл кетди, ма бу былай этгенли. Энди хар бири кесича болгъанды. Бусагъатда ол бизде юйрениб кетген Щеглов каньоннга барды. Каньонда юйрете келген, бизден кетген сабийле да юйрениб, энди ма бусагъатда конзаводда тоже алай ишлегенле барла. Ну, ма бу джигитовка этгенле. Бу джумуш ёлюб къалмады. Бек къууанама алайда да башланнганларын, неме этгенлерин, алайда аланы ичинде да устала чыгъарла, ма ол эски заманда чыкъгъанча, Юзденледен чыкъгъанча, Эркенледен чыкъгъанча устала чыгъарла деб бек неме этеме. Ма бусагъатда Шамил деб бир джашчыкъ барды да, Джаттоладан. Бек къууаныб турама, бек устады, джер-джерге ма кёб болмай да биринчи местону алыб келди, барыб тышында. Андан сора ма былайда Узденледен деп, ма былайда да барды, хоншучугъум, ма алай ууакъ неме жашчыкъ. Бизде директор школну да жашчыгъы болады. Ол да бери поступать этип. Энди заман керекди. Заман, ишлей барсала, усталыкъ да келип, неме этип да кетип, жер-жерде кёрюнюп, Аллах айтса, эшитирсиз. Жамболат 15 атны да къурап, жашланы да юретип, ат белинде ойнаргъа юретип кюрешгенди. Кёп жерледе ат оюнлада хорлап, алчы орунланы да алгъандыла. Аны сохталары юреннген жашла талай кере тыш къыраллагъа чыгъып, кеслерини усталыкъларын кёргюзгендиле. Бюгюн да юретедиле ала. Энди ёсюп келген жаш миллетге, къайдам, айтырым олду, тилерим да олду. Бу машинала кенг, жангыча заман ётюп барады, къайдам, жашау тюрленеди. Алгъын миллетни, къарачай миллетни жашаууну жартысы ат болгъанды, атсыз жумушлары битмегенди. Бусагъатда атланы ауушдургъанла машиналагъа. Анга кёре саулукъ да къарыусуз болуп барады. Тилерим миллетге, энди къууаннган да этеме, жаш миллетни кёбюсю атлагъа минелле, юретелле кеслери да. Къайдам, башындан уллу школа болуп, уллу болушлукъ болуп да юретмегенлей, кеслерини къалларында болгъан амалтын. Ат да юретелле, атлагъа да минелле, кёп минелле. Сизге ангылатырча, саулай республикада аллай бир ат къурап, неме этип, уллу къырал болушлукъ да болмагъанла, кеслерини немеле, тырмашыулары бла кёп минип, юретип айланнганларына кёреме, атлагъа минип айланнганларын. Сора мындан ары да, къайдам, биз ёлюп кетербиз. Бизден сора да келлик жаш тёлюге сизди, бизге дери бизни бабаларыбыз къалай къоюп кетген эселе атланы, биз да ол сыфатда къояргъа керекбиз атланы. Биз тюрлю-тюрлю сатылады да деп къатышдырып бузмазгъа керекбиз кесибизни породабызны, атыбызны. Биз бузуп кетсек, алагъа не тюшеди? Аты къарачай болгъанлыкъгъа, ичи, башы Къарачайдан бек узакъ болгъа боллукъду. Рысакланы кёп къатышдырабыз. Къатышдыра эсенг, сата эсенг, рысак де да сат, къарачай деп сатма, атын къарачайгъа чыгъарма. Рысакны бир жолда асфальтны юсюнде иги барып, махтауу болгъанлыкъгъа, таугъа ишге чыкъгъанлай бетин жояды. Сора бизни ол бурундан келген атыбызны юсюбюзде, миллетибизни юсюнде не махтау бар эсе, аны бузмазгъа керекди. Къайдам, биз ёлюп, къайдам, къарт болуп ёлюп кетсек да, бизден сора келген тёлю, ма бу къарачайды деп, сыйы къалгъа, атны юсюнде ол махтауу къалгъа керекди. Неден махтау болгъан? Аягъын иги бегитгенле бизни атла. Къайдам, сууукъгъа, немеге, ачха бек иги тёзюмлю болгъанла. Бусагъатда башха миллет атны къошсанг, къайдам, тюз жерни, рысак тюз жерни атны, миллетини атыды. Къызыуракъ барады, къайдам, жумушакъ барады. Сора сатсанг да, тышына алдаукъ керек тюлдю. Сата эсенг да, рысак къатышы барды де да сат, къарачай деп сатма да. Сора бусагъатда даже термин чыкъгъан. Рысак карачаевский порода. Ол не деген баргъан зат? Бизде болмагъан затланы къатышдырып неме этмезге керекди. Ачыкъ айтыргъа керек. Тышындан сенден сатып алгъанда, бу рысакды, къайдам, бу олду, бу деп, къарачайны кесибизни бузуп, юзюбюзню бошамазгъа керекбиз. Бизге къалай келген эсе, бизни бабаларыбыздан не сыфатда келген эсе да ол атыбыз, бизден сора да алай къалгъа керекди, тилерим. Ол саулукъгъа да эгеди кесибизни кёп бла кюрешгенибизни, къайдам. Адам ат бла кюрешген аманлыкъгъа да аз къатышады. Жашауда да бир тюрлю къарайды, жашаугъа да. Ол машина деп, ол машина башына бош болса, къайдам, ачхасы болса, башына керексиз аман акъылла да кёп келеди. Ат бла айланнган, мен эшитмегенме, ат бла айланып, баш этип, къайдам, аманнга, уллу аманнга къатышханды деп. Адамны да саулугъуна, несине, несине да бек хайырлы болгъаннга санайма атны. Кёп жашагъыз. Не, ат бла кюрешигиз, атны сыйлагъыз, атны тутугъуз, ат эр кишини къанатыды деп. Алай. Бурундан да келген сёз, къайдам, атны тутугъуз. Къайдам, хадиследе да жазылады, ат болгъан арбазда, къайдам, шайтан-майтан жюрюмейди деп. Ол бурундан да жазылып турады. Бурундан бизни кесибизни къарачай сёзде эр кишини къанаты ат деп келгенди ол сёз. Ол сёзню да ангылагъыз, тутугъуз. Къайдам, хайырлыды, арбазда тутханыгъыз хайырлыды атны. Къайдам, бирини мадары болады, бирини мадары болмагъанда барып, къайдам, прокатда ишде тюбеп, хоть мине, тюше, къайдам, сыйпай тургъаныгъызды, ол бек немеге санайма. Сау болсун. Таулу жаш бюгюн да ишин къоймагъанды. Таулагъа атланса, ат белинде талай кюннге кетип къалыучанды. Тау къошлада тенглерине тюбеп къайтыучанды. Таулу жаш Жамболатны юсюнден къысха хапарыбызны бошай, анга ишинде да жетишимле, саулукъ-эсенлик тежейбиз. Къууанчха тюбеген кюнлеринг кёп болсунла, дейбиз.